Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, rov qab los ntsib nej dua nyob rau hnub no na. Hnub no nqa tseg lub koob pem tsev tuaj ces lub no nws tsis pom lawm, lub no nws tawg daim iav nraud lawm ces nws tsis tshua pom khav lawm na. Ntawm no yog nyob rau Xim Kawj na, ntawm Xim Kawj no na, xyuas qhov chaw hauj lwm qhov thib ob na, qhov no qhov thib ib na. Hnub no ces hauv nab kom, tau hauv nab, xa hauv nab tuaj ua hauj lwm no no ces xa hauv nab tuaj hauj lwm no na. Yuav los ua ib lub chaw nyob rau qhov ntawm no na. Nram qhov nej pom qhov dawb paug ntawm no na, qhov no xi mas na, lawv twb pus tas zoo lawm na. Lawv yeej pus tas zoo lawm ces ntawm no xi mas los nyob ntawm no na. Lawv nyab ib co saum no, ib co nyob pem lub thib ob pem. Cov no yog cov pob zeb xwb zeb uas lawv npaj coj los pua txoj kev na, lawv npaj coj los pua txoj kev uas, txoj kev uas peb yuav ua tom ntej no na. Ua tom ntej no, saib txuas ntxiv mus na. Tiv tam kuv thiab kuv yuav ua kom, kuv yuav thaij rau peb saib li no mus kom txog uas lub 2020 na, 2020 rau 2021 ntawd. Hais tias seb txog thaum ntawd ne lawv ho ua tau zoo li cas na. Peb sawv daws los saib nrog kuv saib txuas mus ntxiv tom ntej na. Leej twg tsis tau tiv tam kuv los yog nias subscribe rau kuv ces nias tau na, tiv tam nrog kuv txhawm rau qhov hais tias kuv thaij ntu tshiab los nej thiaj tu pom na, nej thiaj tau nrog kuv pom ua ke. Nej thiaj paub na hais tias zaum no Suav ua li cas lawm yom, Suav ua kev nws nyob li cas, nws txog rau uas maj tas dab tsi lawm yom, nws txog rau uas laib tsawg percent lawm yom. Nws ua tau tsawg percent lawm, puas yuav tau yuav tiav los yog li cas na, lawv hais tias yuav thaj tsam li uas ob xyoos ntau rau peb xyoos no mas thiaj yuav tiav txoj kev no na. Ces lawv yuav sau nqi tsheb yog uas thaum lawv ua tiav lawm, muaj neeg khiav lawv yuav sau ib lub tsheb, tsheb loj ib lub tauj ib xees sub no na, ib lub ib xees. Ces ntu no ces lawv ua ntawm uas nram uas dab tsi Xim Qhais nram Nas Xeub yom, Nas Xeub Xim Qhais nrad mus tawm rau pem uas Vias Kas Xim pem no na. Ua txog Vias Kas Xim no xwb, ua tsis deb thiab na. Cov no ces hmoov tsis ze nkaus xwb na, hmoov pob zeb nkaus lawv ua coj los npaj cia ces lawv yuav pua txoj kev na, lub 10 hli nce mus ces lawv yuav pua yas rau txoj kev no lawm ntag na. No na, pob zeb nyob no, ho qhov siab zog tom no yog xub zeb na. Kuv nqa tsis laib lub koob pom khav khav tuaj thaum txim no ntau na. Hnub twg kuv laib tuaj rau kuv nqa laib lub koob pom khav khav kuv mam li rov qab los thaij lwm rau nej sawv daws tau saib na cov phooj cov ywg na. Tiv tam kuv thiab na, tiv tam kuv kom coob coob thiab nej thiaj tau pom na. Tiv tam thiab pab share thiab na, pab share thiab pab tiv tam thiab, nkaus like thiab na. Ok, ces hnub no kuv los ntsib nej li no xwb na, cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na.